Kak, apakah benar batuk berdahak bisa diatasi dengan kencur? Halo sahabat sehat, berjumpa lagi dengan Mimo. Di video kali ini, Mimo akan bacakan salah satu pertanyaan dari sahabat sehat. Nah, sebelum Mimo melanjutkan ke pertanyaannya, bagi sahabat sehat yang baru datang di channel Mo Sehat, selamat datang ya. Channel ini berisikan tentang Q&A dan informasi seputar kesehatan. Jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan juga lonceng notifikasinya agar sahabat sehat mendapat update terbaru dari channel ini. Baik, langsung Mimo bacakan aja ya pertanyaannya. Kak, apakah benar batuk berdahak bisa diatasi dengan kencur? Baik, sebelumnya Mimo mau ucapin terima kasih untuk pertanyaannya. Jadi, kencur adalah salah satu rempah-rempah tradisional yang sudah digunakan turun-temurun dalam pengobatan alami, terutama di Asia. Selain jadi bahan masakan, kencur ternyata juga punya banyak manfaat kesehatan. Di dalam kencur terdapat senyawa aktif seperti yang pertama, minyak atsiri. Ini bersifat antibakteri dan membantu melonggarkan lendir di tenggorokan. Yang kedua, zat antioksidan. Ini membantu mengurangi peradangan pada saluran pernapasan. Dan yang ketiga, alkaloid dan flavonoid. Ini berguna untuk mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan. Itulah kenapa kencur sering direkomendasikan sebagai bahan alami untuk mengatasi batuk berdahak. Nah, bagaimana sih sebenarnya kencur membantu mengatasi batuk berdahak? Ketika kita batuk berdahak, itu artinya tubuh sedang mencoba mengeluarkan lendir berlebih dari saluran pernapasan. Nah, kencur bekerja dengan yang pertama mengencerkan dahak, sehingga lendir lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Yang kedua, meredakan iritasi tenggorokan, karena kandungan minyak atsirinya. Dan yang terakhir, mengurangi peradangan. Ini membantu tenggorokan terasa lebih nyaman. Jadi, kalau sahabat sehat minum ramuan kencur, tenggorokan akan lebih lega, dan dahak yang mengganggu lebih mudah dikeluarkan. Tapi ingat ya sahabat sehat, meskipun kencur efektif membantu meredakan batuk berdahak, ini bukan pengganti obat dokter ya, terutama untuk kondisi yang lebih serius. Seperti batuk berdahak berlangsung lebih dari 5-7 hari, disertai gejala lain seperti demam tinggi, nyeri dada atau sesak napas, dan yang terakhir dahak berubah warna menjadi hijau pekat atau berdarah. Segera konsultasikan ke dokter ya sahabat sehat. Kondisi ini bisa jadi tanda infeksi yang lebih serius seperti pneumonia atau bronkitis. Selain minum ramuan kencur, Mimo ada tips untuk atasi batuk berdahak. Yaitu yang pertama, minum banyak air putih untuk membantu mengencerkan lendir. Yang kedua, hindari makanan berminyak dan dingin karena ini bisa memperparah batuk. Dan yang ketiga, istirahat yang cukup supaya tubuh punya waktu untuk memulihkan diri. Jadi memang benar ya sahabat sehat, kencur memang bisa membantu mengatasi batuk berdahak secara alami, terutama untuk batuk ringan yang tidak disertai komplikasi. Selain mudah didapat, kencur juga aman untuk digunakan sehari-hari asal tidak berlebihan. Semoga bisa menjawab pertanyaan sahabat sehat ya. Nah, buat sahabat sehat yang memiliki pertanyaan seputar kesehatan atau mau Mimo bahas apa lagi nih, bisa tulis di kolom komentar ya. Sekian dari Mimo, jika menurut sahabat sehat video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe channel ini ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Mo Sehat, solusi hidup sehat.